Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd ba Ada pertanyaan dari Nya'mat Labuan Haji Aceh Selatan. Pertanyaan, saya ingin bertanya kepada redaksi pengasuh rubrik tanya jawab agama Majalah Suara Muhammadiyah. Mengapa kita Muhammadiyah tidak bertarekat? Jawaban Terima kasih atas pertanyaan saudara. Sebelum menjawab pertanyaan saudara, kami akan menjelaskan sekilas mengenai tarekat. Tarekat berarti jalan, cara, metode, sistem, mazhab, aliran, haluan, keadaan dan atau tiang tempat berlabuh. Menurut istilah tasawuf, tarekat berarti perjalanan seorang salik yaitu pengikut tarekat menuju Tuhan dengan cara menyucikan diri atau perjalanan diri yang harus ditempuh oleh seseorang untuk dapat mendapatkan diri sedekat mungkin kepada Tuhan sebagai jalan yang yang ditempuh untuk mendekatkan diri kepada Tuhan orang yang melakukan tarekat tidak dibenarkan meninggalkan syariat Bahkan pelaksanaan tarekat merupakan pelaksanaan syariat agama. Agar dapat melaksanakan tarekat dengan baik, seorang murid hendaknya mengikuti jejak dan melaksanakan perintah serta anjuran yang diberikan mursyid gurunya. Ia tak boleh mencari-cari keringanan dalam melaksanakan amaliyah yang sudah ditetapkan. Dan dengan segala kekuatannya ia harus mengekang hawa nafsunya untuk menghindari dosa dan noda yang dapat merusak amal. Ia juga harus memperbanyak zikir, wirid dan doa serta memanfaatkan waktu seefektif mungkin dan seefisien mungkin. Untuk tidak melanggar hukum-hukum agama, murid harus belajar ilmu pengetahuan yang berkaitan dengan syariat. Biasanya untuk melaksanakan aktivitas tarekat secara baik Pengikut tarekat dimasukkan ke sebuah tempat khusus Yang dinamakan ribat Atau tempat belajar Zawiyat Tempat ibadah kaum sufi Atau khondak Di tempat inilah amaliyah tarekat dilaksanakan Baik berupa zikir, rotib Pembacaan wirid-wirid atau syair-syair tertentu yang diiringi dengan bunyi-bunyian seperti rebana dan melakukan gerakan-gerakan menari mengiring wirid yang dibaca maupun berupa pengaturan nafas yang berisi zikir tertentu tarekat banyak muncul pada abad ke-6 dan ke-7 Hijriah ketika tasawuf menempati posisi penting dalam kehidupan umat Islam dan dijadikan sebagai fal filosofat hidup pada periode ini, tasawuf memiliki aturan-aturan, prinsip dan sistem khusus. Sedangkan sebelumnya, tasawuf dipraktikkan secara individual di sana sini tanpa adanya ikatan satu sama lain. Dalam perkembangan selanjutnya, tarekat menjadi semacam organisasi atau perguruan dan kegiatannya pun semakin meluas tidak terbatas hanya kepada zikir dan wirid atau amalan-amalan tertentu saja tetapi juga pada masalah-masalah lain yang bersifat duniawi tarekat terbelah menjadi beberapa golongan di antaranya tarekat naksabandiyah tarekat khalwatiyah tarekat samaniyah tarekat tijaniyah tarekat qadariyah dan lain-lain Muhammadiyah meskipun tujuan, tujuan, ibadahnya sama dengan tarekat termasuk dengan umat Islam yang lain yakni bertujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah namun dalam praktiknya Muhammadiyah berbeda dengan tarekat untuk lebih jelasnya kami akan mencantumkan butir ketiga dan keempat dari matan keyakinan dan cita-cita hidup Muhammadiyah atau MKCH yang mengandung persoalan mengenai paham agama menurut Muhammadiyah. Butir ketiga MKCH. Ya, Muhammadiyah dalam mengamalkan Islam berdasarkan Al-Qur'an yaitu kitab Allah yang diwahyukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sunnah Rasul yaitu penjelasan dan pelaksanaan ajaran-ajaran Al-Qur'an -ajaran al quran yang diberikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan menggunakan akal fikiran sesuai dengan jiwa ajaran Islam. Butir keempat MKCH Muhammadiyah. Muhammadiyah bekerja untuk terlaksananya untuk terlaksananya ajaran-ajaran Islam yang meliputi bidang-bidang akidah, akhlak, ibadah, muamalah duniawiyah. Kemudian Muhammadiyah bekerja untuk tegaknya akidah Islam yang murni, bersih dari gejala-gejala kemusyrikan, bid'ah dan khurafat tanpa mengabaikan prinsip toleransi menurut ajaran Islam. Kemudian, Muhammadiyah bekerja untuk tegaknya nilai-nilai akhlak mulia dengan berpedoman kepada ajaran-ajaran Al-Quran dan Sunnah Rasul tidak bersendi kepada nilai-nilai ciptaan manusia. Kemudian Muhammadiyah bekerja untuk tegaknya ibadah yang dituntunkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa tambahan dan perubahan dari manusia. Kemudian Muhammadiyah bekerja untuk terlaksananya muamalah duniawiyah dengan berdasarkan ajaran agama serta menjadikan semua kegiatan dalam bidang ini sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Menilik naskah MKCH Muhammadiyah di atas Maka jelaslah alasan Muhammadiyah tidak bertarikat Yani karena dalam mengamalkan agama Adanya perbedaan mendasar khususnya dalam bidang praktek ibadah Seperti berzikir, rotib, pembacaan wirid, -wirid atau sair-sair tertentu Yang diiringi dengan bunyi bunyian rebana Melakukan gerakan-gerakan menari mengiring wirid yang dibaca berupa pengaturan nafas yang berisi zikir tertentu. Berbagai contoh di atas tidak diamalkan oleh Muhammadiyah karena tidak ada tuntunannya. Melaksanakan amalan dalam bidang ibadah yang tidak ada tuntunannya tidak dapat dibenarkan. Dalam satu hadis di dijelaskan bahwa dari Aisyah radhiyallahu anha yang mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa yang membuat hal baru dalam urusan ibadah yang tidak ada dasar hukumnya maka ia tertolak. Dalam riwayat lain dari Muslim barang siapa yang melakukan amalan yang tidak didasari perintah kami maka ia tertolak. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dari Abi Najih Ali bin Sariyah Dullawan yang mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menasihati kami dengan sebuah nasihat yang sangat jelas yang dapat menggetarkan hati dan meneteskan air mata. Kemudian kami berkata, "Wahai Rasulullah, seolah ia adalah nasihat perpisahan, maka nasihatilah kami." Kemudian beliau bersabda, Aku wasiatkan kepada kalian agar bertakwa kepada Allah, mendengar dan taat meskipun yang memerintahkan kalian adalah seorang hamba dari Habasyah. Dan sesungguhnya barang siapa di antara kalian yang masih hidup sepeninggalku maksudnya maka ia akan melihat banyak perselisihan. Oleh karena itu, hendaklah kalian mengikuti sunnahku dan sunnah khulafa rasyidin al mahdiyyin dan gigitlah berpegang teguhlah dengan sunnah-sunnah itu dengan gigi geraham dan hendaklah kalian menghindar dari suatu perkara yang baru karena setiap bid'ah adalah sesat sumber majalah surah muhammadiyah edisi 5 tahun 2015. 15 Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh